xwb tim lossis lub chaw ua si lom zem tshaj plaws nyob rau Nyab Laj qab teb. Tab sis lub sij hawm no twb yog lub sij hawm tsaus ntuj lawm ces tsis pom dab tsi, tab sis pom teeb vog thooj plaws ntawm tsob kis loj no xwb. Yog ib hnub mas nws zoo saib thiab lom zem tiag tiag li thaj chaw no na. Cov sab tim no yog sab uas hauv lub nroog lossis hauv lub yeej kev lom zem thiab muaj ntau ntau yam. Ces tag kis pom kev kuv mam coj nej los mus nrog peb saib seb mus ncig ua si ntau lub nroog ntawd seb puas lom zem thiab nws muaj dab tsi rau dab tsi yav tom ntej. Yog ib hmo ntuj xwb yog ib hnub mas pom zoo nkauj kawg kiag. Yav pem no yog yav uas yuav mus rau qaum teb lossis rov mus rau Hà Nội lawm yav no na. Ntawm no yog ib cov nplom lossis ib cov xis mas lawv puab xwb, lawv ua yam cov neeg nyob hav zoov hais tias nws mus txhom nqaij qus no nws npua teb lossis yam ub yam no lawv coj los ci no yom, ces muaj ntau ntau yam. Ces tus liab qab cas muaj thiab. Thiab no mus tag nrho tod lawv ua zoo ib yam cov liab thaum ub hais tias yog liab txia ua tib neeg no yom, ces lawv ib zaj dab neeg ntawd ces lawv muab coj los ua quav pheej tes cia ua dab neeg ntawm no. Ces lawv cov Nyab Laj lawv thiaj hais tias thaum ub tib neeg ces yog liab txia los, ces thaum ub tib neeg yog liab txia los liab zoo ib yam no ces liab thiaj txia los ua tib neeg xwb. Lawv yeej ua tau khwv tib neeg kawg. Ntawm no lawv ua tias ib tug kauv yom, ib tug kauv ces ob tug tib neeg hav zoov no tab tom mus raws cuag, ces tus tom ntej yuav tab tom txhom tus kauv no yom, ho tus tom qab nqa pas tuaj hnov. Tab sis nws ze tus tom ntej, tus tom ntej yuav txhom yuav puag caj dab kiag xwb no no. Ntawm no lawv tias yog cov neeg hav zoov lub loog, ces lawv thiaj tau ua ob tug tub no ob tug tub tov rooj mus pem hauv lub loog. Ntawm no tib neeg tuaj coob tiag tiag na, tab sis tam sim no yog tseem nrov zog ces cov qhua tseem tsis tau tuaj ntau thiab. Ntawm no lawv ua muaj ntau ntau hom, ntau ntau yam zoo tus uas yuav ntaus npua teb los yog cov no cov tias mus raws hav zoov hav tsuag mus yos, yog tias pom npua teb ces pom niam ces nqa tej lub pob zeb los tsis neej nqa qws thiab ces mus caum ntaus xwb no yom. Tej uas lawv ua tag nrho nyob tim ntug dej lossis tim no puav leej yog puav pheej lossis tim dab neeg uas ib tiam hais dhau tiam. Ces tam sim no lawv muab coj los ua puav pheej ua dab neeg coj los lo ti tej txiag zeb no kom cov tiam hluas tau tuaj ncig ua si tuaj saib tuaj pom xwb. Ces lawv tias tiam thaum ub yog tib neeg yog liab txia los, liab txia los ces liab ib txwm nyob hav zoov hav tsuag mus txhom nqaij qus txhom npua teb muag lwj kauv los noj ib yam li lawv ua cov duab no xwb, tab sis ntev xyoo los thiaj los ces cov liab ho txawj nte tuaj ces thiaj pim thiab pauv hloov los ua tib neeg tag lawm thiab los txaws ntaub txaws tsoog txho hnav lawv hais ntawd ces lawv thiaj muab ua puav pheej li no xwb. Ces lawv thiaj muab ua coj los lo tej taw pob txag pob zeb no zoo li raws npua teb raws kauv raws muag lwj. Nej pom no mus rau sab tid nws yog ib tug lub qhov chaw nyob lawm laj ciam dej, rau qhov hauv qab no yog ib tug dej tab sis tus dej no lawv tab tom kho ces lawv muab tauv lawm, rau qhov nws tsis los lawm, los me me xwb. Ho pem no yog ib lub taub hau zaj, ces tus dej txhawv kiag ntawm lub qhov ncauj zaj los. Yog lub caij uas tias lawv tsis tau kho mas lawv tso tus dej no kuj los kawg nkaus thiab, los ncaj tag nrho zaj uas qis zog no thiab. Ces kuj ntshiab si ib yam li huv siab kawg nkaus thiab. Yog lawv ua lub qhov tsua lossis lub qhov zeb uas cov neeg tiam thaum ub lawv nyob lawv nkaum xwb. Tiam thaum ub cov neeg liab no nws tsis tau paub ua vaj ua tsev ces nkaum tej qhov tsua ib yam ntawd xwb. Lawv thiaj ua no los mus tim hauv tej ib qho rau qhov, nws kuj khwv kawg nkaus na, zoo nkauj thiab na. Ntawm no yog ib lub pob tsuas uas lawv ua tau zoo kawg kiag. Cov tsheb uas thaum tas nej pom es cov no, cov no lawv thiaj thauj qhua li no mus ua si xwb. Kuj zoo ciaj kawg kiag thiab os. Ntawm no yog ib lub chaw zoo ua si kawg kiag, ntawm no lawv cog ib tsob ntoo ziaj yom, ces nws loj thiab nws vov lub pob zeb no lawm. Ces nws zoo ib yam no. Thaum ub Lawv tso dej los rau saum lub pob zeb los mas nws dej vog thiab zoo nkauj kawg kiag. Qhov twg no yog lub tsheb ua si rau cov qhua tshwj xeeb uas rawv teb chaws los sis tuaj ncig ua si. Yog tias nej sawv daws leej twg xav coj leej twg tus hlub los sis tus hluas nkauj tuaj ncig ua si los kav tsij tuaj, vim lub sij hawm no yog lub sij hawm uas tab tom koj tseem hluas koj yuav tsum tau coj koj tus hluas nkauj los sis tus hlub tuaj ncig ua si. Yog tias thaum uas koj tsis tuaj koj pom txog tej no lawm ua rau koj lub neej khuv xim thiab koj tsis mus txog tej lub teb chaws zoo nkauj thiab koj xav paub xav pom. Yog ntawd koj yuav tsum tau coj koj tus hluas nkauj los sis koj tus hluas nkauj tus uas koj nyiam nyiam nrog koj ua ke tuaj nyob tej thaj chaw no ua si thiab thiaj tsim nyog. Ntawm no yog muaj lub npe hais tias ntawm huab tais Tis Huas lub chaw nyob los sis nws lub vaj loog, nws lub chaw. Ntawm no yog ib cov uas teb chaws Nyab Laj no lawv ua puav pheej tig tias hais tias thaum ub cov huab tais muaj pes tsawg tiam, tiam twg coj tau cev zoo li cas rau li cas thiab nws lub chaw nyob li cas rau li cas lawv muab coj los kho, tsim kho los kho ua ib yam li cov tib neeg tiam no tau pom tau paub xwb. Lawv yeej ua khwv kiag, rau qhov tiam no ntau tiam huab tais dhau los lawm, lawv yeej tsim tsa tau lub teb chaws los ua huab tais ces lawv thiaj muab los ua koom xav xwb. Ces lawv yeej muaj tej puav pheej coj los tig cia ua dab neeg xwb.